Transfer. Iko transfer twi khe sini ta. Boni transfer musi. Norok job card nanai. Kasam malai, kasam malai. Rok se hai nung rok buile twlang nai ba. Bono mo bisi kwrwi. Rok se ang. Bisi kwrwi bwlwi ni. Kwrwi. Abo yang ram bo thangwi mo. Oi, bisa khali thang de. Khali kumon. Oh. Bawa, ang khoti ba. Hambai, chwng tini Choitro Sen Parao phaijak, kaisa nok baijak hinwi chwng visit khlainani ba ma phaikha, hwnkhe chwng visit bo khlaikha. A bisingo chini takhuk chini tamo Anando Debbarma, takhuk Anando Debbarma bini nukhungo bo sokphaikha. Khe norok nugwi mankhna borok bo twi kwlai o. Thanai o bo chwng actually ang khobor se maya o jaga o nok hamya tongo hinwi khobor maya. Hwnkha hwnkhe tini hwnkhe khud ang visit khaipai phuru hwnkhe nukha, nukmani pore chwng asas rwkha ta uanadi, karon chwng Tipra Motha chwng jotoni bagwino samung khai tongo, a bising chwng sorkar tongo, hwnkhe o jaga o chwng chini alliance partner chwng chini BJP, IPFT sorkar bai chwng tabuk sorkar gothon ba. Gahai phano ani biswas ang borokno je khe phano nok rwnani bagwi ani chwng chaitoknai, tani hwnkha hwnkhe kwrwi borokni bagwi se nok ba. Hwnkhe borok bwswk bosor tongkha tabuk prai o nogo simi borok prai 16 bosor, 17 bosor twtwi kakha o nogo se. Hwnkha hwnkhe obostha se norok nugwi mankhna. Khe bura borok, khe burichwk, khe bini bwsa mwrwi songbo tongo, khe borok bo khud nok kakhlaijak. Hwnkhe sorkarni nok bwsa mwrwi song mankha, maya hinya mankha, hwnkhe bo obo incomplete. Hwnkhe chini borok kwrwi ba haino ta, hwnkhe oboni bagwino chwng ta khlai chwng chaitoknai je bono nok kaham rwnani bagwi, hwnkhe chini logio phaijak chini warriors rok phaijak, hwnkhe tei watwi jora kaisa ni kaisa nokhorwi maya, hai phano tong maya, chwng bubagrani sagri rok ba je jaga phano watwi phano chwng ma nokhoro, hwnkhe borok bo tang kwrak mang se chini oroni Boiragi dokan ni. Hai khe chini okra sa bo bono phaijak, tani hwnkha khe joto chwng thansa khlaino chwng kam khlaio. Hwnkhe sudu chwng to sudu Boiragi dokan ya, pura entire Korbuk se chwng le manaio. Tani hwnkha khe je jaga khobor tabuk khobor man chwng aro visit ma thango. Tei kaisa Tabo specially ang tei kaisa o jaga o public no ang sanai. Tabo o 2 din o onek khoti wngkha chini public rokni, chini lukurokni. Hwnkha hwnkhe o jaga o nini kheto bo nosto wngbaikha, mai borjak, pukhiri damage wngkha. Hwnkhe oboni twi bo norok jar jar nini iko pukhiri ni khe bo agriculture o thangdi, sorry, fishery o thangdi, hwnkhe kheto rokni hwnkhe bo nini agriculture o norok jogajog khlaidi. Bo tei hai kheno hwnkhe kwbangma nobar kwrwi phano se ta watwi o hwnkha khe nok rok kutha nok, chini borok ni to kutha nok kwbang, hwnkhe omo bo kutha bai bera se, hwnkhe norok nugwi mankha na, tei nubo nuknai pura hamya, hwnkhe borok tei bwswk chwng bai tongnai ba, tei 5 bosor tongwi borok bura buri se. Hai phano borokno bo o ha saka o jokhon tongkha ba borokno bo horsa phano salsa phano chwng kaham khe muthwi roknani bagwi chwng chesta ma khainai. O songno sawi ang kok narwknai, hambai. Tei chini Korbuk sub division datino teibo chwngsacha bwskango wngthung, omono nainai ang, hambai. Tongari chwng khaiyana. Sasidi. Sari. Sari. Ano nok kaisa rijadi. Aro sari ba tata sana he. Ang kwrwisa borok ba. Tini borok phaiya swkang tei agi kaisa swk neta rok ba MLA rok da phaina phaikha nini nogo? Phaiya, nai phini kiri. Taksuk jora nwng sorkar o kaisa swk nok da mankha? Kaisa manya, rwbo rwya, no rwbo kwrwi, ma bo manya. Hwnkhe tini je nini nogo neta rok phaimani yagulo nwng khago tamo uansukha ba? Tama wansuknai ba mungsa se riya, hwnkhe bo tama wansuk sini ba. Tagle mannai hwnwi da uansukha? Tagle no nongkhor ma janai ta. Hambai.